Hola gente de YouTube, aquí les traigo mi nuevo canal con mi primer video que va a ser un Top 5 motos más rápidas del mundo. Espero que te suscribas y le des a like para más videos. Y tops, bueno, aquí les dejo el video. Bueno, aquí les traigo el top 5 BMW S1000RR, 316 km por hora. En el quinto puesto se cuela la BMW S1000RR, que con 194 CV de potencia y 204 kilos de peso, puede llegar a los 316 km por hora sin ningún problema. Estamos ante una de las motos que más expectación ha creado en los últimos años, y no es de extrañar, y es que además de lo veloz que es, hay que decir que es sencillamente preciosa. Seguimos con el top 4 Suzuki Hayabusa GSX, 1200R, 318 km por hora. Aunque no es la moto más rápida del mundo, posiblemente sí sea la más popular entre las denominadas fastbikes. Nos estamos refiriendo a la Suzuki Hayabusa GSX 1200R, que alcanza los 318 km por hora y cuenta con un total de 194 CV. Fue diseñada para ser la moto más veloz del mundo, pero de momento no lo ha conseguido. Habrá que esperar a la nueva versión. Seguimos con el top 3 Kawasaki Ninja H2R, 357 km por hora. Kawasaki es una firma que siempre ha destacado por contar con unas motos muy veloces, y el claro ejemplo lo tenemos en la Kawasaki Ninja H2R, la tercera moto más rápida que puedes encontrar en el mercado actualmente. Se trata de una moto con 326 CV de potencia y una velocidad máxima de 357 km/h, aunque hay que dejar claro que esta moto no es apta para circular por la calle, ya que no cuenta con la homologación necesaria. Si te gusta mucho, debes saber que hay otro modelo muy similar, con tan solo 200 CV, la Kawasaki Ninja H2. Seguimos en el top 2 MTT Turbine Superbike y 2K, 365 km por hora. Marine Turbine Technologies es el fabricante de turbinas de alto rendimiento más importante, y un día decidió ganar el récord Guinness a la moto más potente del mundo con la MTT Turbine Superbike y 2K. Se trata de una moto que cuenta con 320 CV de potencia y que alcanza los 365 km por hora, nada más y nada menos. La MTT Turbine Superbike y 2K lleva un motor de turbina Rolls-Royce 250 C20, y llegó al mercado en el año 2000, aunque únicamente salen al mercado 5 unidades por año. Y en el puesto número 1 tenemos la Dodge Tomahawk, la moto más rápida del mundo y de la historia. Se trata de una moto que cuenta con 4 ruedas y que está equipada con un motor Viper de 20 válvulas y una potencia de 500 HP. La Dodge Tomahawk alcanza la velocidad máxima de 536 km por hora, con una aceleración de 0 a 100 en tan solo 2,5 segundos. Sencillamente espectacular. Tras su lanzamiento, fueron un total de 9 personas las que se animaron a comprarla, pagando la escalofriante cantidad de 250.000 euros.